Семенов, Саха телевидениетэ, Дьокуускай. Бүгүн норуот маастарын күнэ. Бу бэлиэ күҥҥэ сөп түбэһиннэрэн бүгүн Өксөкүлээх Өлөксөй аатынан норуоттар доҕордууларын киинигэр улахан быыстапка аһылынна. Итиэннэ Саха Республикатын искусствотын үтүлээх деятелэ Александр Гоголев-Сатал Уус айар үлэтин киэҥ көрүүгэ таһаарда. Саха сатаабата суох диэн маны этэн эрдэхтэрэ харах халтарыйар, санаа көнньүөрэр эйгэтэ. Уран уус дьонноох Саха сирэ быыстапкаҕа үс сүүстэн тахса талааннаах киһи кыттан, бастыҥ үлэтин киэҥ көрүүгэ таһаарда. Саха сатаабата суох диэн маны этэн эрдэхтэрэ. Харах халтарыйар, санаа көнньүөрэр эйгэтэ. Уран уус дьонноох Саха сирэ быыстапкаҕа үс сүүстэн тахса талааннаах киһи кыттан, бастыҥ үлэтин киэҥ көрүүгэ таһаарда. Дьөһөгөй сылынан биһиги улахан куонкурус биллэрдибит. Ону ити билигин быыстапканы көрдөххө, бу Дьөһөгөйгө аналлаах, сылгыга аналлаах элбэх үлэ киирэн турар уонна өссө биир хаамай интэриэһинэй куонкурус буолуоҕа культура сылыгар ананар куонкурус. Республикаҕа үс тыһыынчаттан тахса киһи эҥин кэрэ оҥоһугу кэккэлэтэр буоллаҕына, итинтэн 105-инэ норуот маастара үрдүк ааттаах. Намчы хатыҥ уонна чиргэл тиит мастан оҥоһуллубут кытыйа чороон Владимир Егоров үлэлэрэ. Маастар киһи кууран-хатан хайа ыстаммат, ууну-сииги өтүппэт гына оҥорорго манныгы сүбэлиир. Чэбэ кэлин диэн кэбиһэбин. Ол оннук диэбэккэ уһанар буолахына кини бириэмэтин таба туттахына кини хайдыба. Кини тыынар тыыннаах курдук. Постоянно халгыҥҥа кини хамныы турар. Онно хатар кини устугун. Быыстапка ыҥырыылаах ыалдьыттара Алтай сирин уран тарбахтаахтара. Сис хайа эниэтигэр олохтоох уруу-хаан кэриэтэ ыаллыы омукпут төрүт таҥастарын, ат көлө симэҕин туттар тэрили аҕалбыттар. Сарсын өссө маастар-кылааһы былаанныыллар. Если смотреть по металлу, то есть у вас в основном идет орнамент растительный, а у нас в основном идет стилизованные животные. Вообще очень хорошая работа. У нас такого уровня мастеров, по-моему, вообще нету. Дьэ, кырдьык, өбүгэ саҕаттан ситимнэммит дьоҕур атын омук культуратын кытта алтыһан-алтыһан бүгүҥҥэ тэнийдэҕэ. Ол гынан баран уран уус сүрэҕин сылааһын иҥэрэн, нарылаан чочуйбутун атын киһи үүт-маас сүһэн ылара сатамматын ааһан сокуонунан бобуллар. Бу авторскай быраабы иһин биир көмүскүүр бу норуот маастара бэйэтин ис хоһоонун этинэн-хаанынан оҥорбут уонна иккиһинэн буолан национальнай колориттаах. Биллэн туран, айыах-тутуох диэтэххэ, саха киһитин мындыр толкуйа байҕал кэриэтэ муҥурун булларбат. Оттон ол айылҕа маанылаабытын көлүөнэттэн көлүөнэҕэ тиэрдээри Үөрэх министерствотын иһинэн киин үлэлиир. Манна кырдьаҕаһыттан эдэригэр тиийэ үөрэтэллэр. Хомус оҥорорго, быһах оҥорорго үөрэтэбин. Заочнай да бар уонна седьмой лицейгэ оҕолору эмиэ үөрэтэбит. Настыбыйы бастакы курстарбыт. Оҕолору үөрэтэ сылдьабын, онно сүүрбэччэ оҕолоохпун. Норуот маастарын күнүн өссө биир сэргэх түгэнэ Александр Гоголев-Сатал айар үлэтин түһүлгэтэ. Бөлүһүөктүү көрүүлээх, талааннаах киһи олох бүппэт мөккүөрүн туһунан ойуулааһына дьикти ураты толкуйдатар күүстээхтэр. Маны таһынан Сатал Уус саныыр санаатын хоһооҥҥо холбоон дьоҥҥо тиэрдэр. Образтар көстөн кэлэллэр. Ол ону уруһуйдуур арыый да судургу буолуо, онон тылынан хоһуйар миэхэ арыый да уустук, ыарахан оҕус. Ол гынан баран ойуу даҕаны хоһоон даҕаны тэбис тэҥнэр дии саныыбын. Оҕолорум курдуктар иккиэн. Норуот маастарын күнэ киэн хабааннаахтык бэлиэтэнэр. Сарсын уус-иис кистэлэҥин сэгэтэн көрдөрүөхтэрэ, үөрүйэхтэрин үллэстиэхтэрэ. Екатерина Мосова, Иван Семенов, Саха телевидениетэ, Дьокуускай. Бүгүн Дьокуускай маҕаныгар